Roedd hi'n dydd brysur yn Jerwsalem, oherwydd diwrnod paratoi oedd hwn, ac yforiodd y Sabbath, y dydd I gorffwys. Rydyn ni'n cwrdd y grŵp o ferched allan yn y stryd. Oedden nhw'n siopa? Brysur paratoi am y Sabbath, falle. Neu oedden nhw wedi clywed fod Iesu'n mynd I cael ei groesolio heddi. Beth bynnag oedd y reswm, ni wnaeth unrhyw beth wedi paratoi nhw am beth welwn. Dyma Iesu yng nghanol dorf o bobl yn llusgo ei groes. Oedd ei cefn wedi digroeni ac yn gweidi. Roedd e'n gwisgo coron o ddrain, a roedd y drain yn gwrthio I mewn I benglog. Cymysgodd ei gweid gyda'i chwys, a diferu i'w lygaid. Gadawodd olwynion traed gwaed oedd iddo gerdded. Roedd y pren mor drwm. Roedd yn lludedion gyda'r ymdrech a oedd angen I gario fe. Gwelsant ef, a dechreuon nhw'n beichio weilio. Roedden nhw'n gwybod roedd y Rhufeiniaid yn greulon, ond sut gall nhw gwrthsefyll teimliadau o throsteri a galar tuag at y dyn hwn? Nid oedd Iesu yn dioddef yn corfforol yn unig, roedd yn dioddef gyda poen emosiynol hefyd. Torodd Judas calon Iesu pan brydychodd ef. Roedd ei holl disgyblion wedi ei adael, ac roedd Iesu'n gwybod bydd poen gwaethaf I dod eto. Yn canol ei poen drychynllyd, gwelodd Iesu yn menywod yn crio, ac allan o dysturi tuag at nhw, aeth Iesu atynt. Yn yr eiliad honno, roedd y poen Iesu a'r poen y menywod yn cydnabod ein gilydd ac yn denu tuag at gilydd. Cynigwyd a dibynwyd dagrau ei gilydd, fel gweithred o gariad ac fel gweddi. Gadewch I ni eistedd yn y gofod cysylltiedig hwn, ac edrych unwaith eto ar ein byd trwy dagrau menywod Jerwsalem, a troi waed Iesu. Beth ydyn ni'n weld? Byd sydd wedi torri ac yn dioddef. Ond mae yna pobl sydd yn poeni gyda trafferthion emosiynol, yn gyfforol, ac hyd yn oed ysbrydol sydd wedi stopio a wedi cydnabod poen rhywun arall a wedi cynnig trosteri iddynt. Gadewch I ni orffwys yn y eiliad fach hwn a gwylio teyrnas Dduw yn tyfu.